A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei orqc. Mbuo ih hnoi oix gorngv taux deix ndo waac, mbuo oix zuqc maaih daamv gaamv laengz orqc. A'hneiv nyei laengz gorngv yie se benx yietc dauh dongh wuov mau haic nyei mienh. Mbuo laengz gorngv mbuo mau, laengz gorngv mbuo mv henv, laengz gorngv mbuo mv haih naaiv benx yietc nyungc henv nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic mbuo dangh maanc gorngv taux naaiv. Hnangv naaic ih zanc mbuo aengx gorngv taux ndo waac, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih bueix duqv njormh fai njormh duqv ndo. Mbuo lungh hnoi zanc, ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei jangx-ngunc naaiv maaih norm ga'naaiv ninh hnangv douz. Ninh yaac hnangv yietc norm dongh wuov ninh haih hiuv duqv hmuangx hiuv duqv njang nyei ga'naaiv. Da'faanh lungh hnoi zanc mbuo oix zuqc bun nyutc pui deix. Da'faanh lungh hnoi zanc mbuo duqv deix mba'hnoi duqv deix nyutc, norm ga'naaiv ninh hiuv duqv gorngv, o, ih zanc se benx lungh hnoi zanc. Hitv deix mba'hnoi yietv muotv, ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaiv hmuangx aqv, lungh muonz zanc. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv, mv lauh oix zuqc mbenc daaih bueix njormh aqv. Weic naaiv nor lungh hnoi mbuo zuqc nyutc pui deix, mbuo gauh bueix duqv njormh. Nyutc pui mbuo naaic mbuo haiz mau maaih deix ndo waac, ih jaax hnoi mienh zoux gong se mv zuqc nyutc pui. Lungh ndorm nziouv nyei se gorngv ninh mbuo daaih taux zoux gong nyei dorngx, ninh mbuo daaih yiem jienv gu'nyuoz ninh mbuo qongx, ziangh hnoi nyei mv buatc mba'hnoi. Naaiv zoux bun ninh mbuo kouv nyei mv baac haih bueix njormh mv benx, njormh mv ndo, fai mv nangc haih bueix njormh, mv nangc haih njormh wuov nyungc wuov. Hnangv naaic da'faanh mbuo mangc ndo waac, ninh mbuo zoux gong kouv nyei mienh, zoux liangx zoux ndeic nyei mienh, lungh muonz zanc bueix njormh, gauh bueix duqv njormh ni, gauh njormh duqv kuv orqc. Weic zuqc mbuo lungh hnoi zuqc nyutc pui liuz mbuo mau, mbuo kouv, mbuo mv maaih qaqv. Lungh muonz yietv njormh mbuo za'gengh njormh mi'aqv. Sin zaangc yaac gauh henv deix nor maah. Hnangv naaic lungh hnoi zanc mbuo duqv deix nyutc se longx nyei orqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix nyutc daaih maaih lamh longc nyei, tengx duqv ziex nyungc mbuo nyei. Ninh yaac maaih ziex nyungc buv yorc yiem naaic nyutc gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo nyutc pui deix baav se mv benx haaix nyungc orqc. Mv baac mv zeiz gorngv lungh aanx nyei ziangh hoc aeqv, cuotv mingh ndau souv jienv bun nyutc pui se mv zeiz orqc. Mv baac gorngv taux lungh ndorm nyei nyutc dongh wuov mv nangc doqc jiex ndaangc, fai lungh muonz zanc mba'hnoi lamh muotv aqv, mv baac corc maaih deix njang nyei, mbuo zuqc nyutc se mv zuqc gamh nziex jiex ndaangc wuov nyungc wuov. Se gorngv lungh hnoi mbuo jiex mingh jiex daaih, nyutc doqc haic nor, mbuo yaac oix zuqc maaih muoc ndongx jienv, fai mbuo gorngv maux ndongx jienv deix, fai lorz lungh meih ndaauv zuqv torngv jienv deix nyutc orqc. Weic zuqc nyutc doqc jiex ndaangc pui mbuo lauh ninh yaac haih cuotv ndopv nyei baengc nyei. Hnangv naaiv nor nyungc-nyungc bun ninh zoux duqv horpc se zoux bun mbuo sin zaangc gauh henv orqc. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz, mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc maaih daamv fai gaamv laengz gorngv mbuo se benx yietc dauh mau nyei mienh, mv maaih qaqv nyei mienh. Mv baac mbuo hnamv mangc gaax, mbuo haiz jiex nyei fai maaih deix mienh gorngv, sienx Yesu mienh naaic oix zuqc dongh waac mv henv nyei mienh, fai mv maaih banh zeic nyei mienh cingx daaih sienx, benx ndau waac daamv faix daamv mapv nyei mienh, hnyouv mau nyei mienh, mienh gorngv haaix nyungc yaac sienx nyei mienh, zoux haaix nyungc yaac haih zoux, kungx oix bun mienh tengx nyei mienh cingx daaih mingh sienx. Mv baac gengh zien nor mbuo aengx hnamv longx deix orqc. Gengh zien nor se mv zeiz hnangv naaic. Meih oix daaih sienx Ziouv Yesu nor baac meih oix zuqc maaih daamv nyei. Se gorngv meih mv maaih daamv, meih maiv haih sienx. Ih zanc nor mienh sienx camv mbuo corc mv nangc haih gorngv, mv baac mbuo jangx taux zinh ndaangc loz wuov baan mienh, zinh ndaangc mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei gux taaix wuov baan wuov, norm hoc mbuo mienh sienx Ziouv zoqc, zungv daaih mv gaengh haiz jiex. Liuz mbuo sipv mbuo nyei ong-taaix, sipv mbuo nyei mienv naaic, mbuo zungv gamh nziex jienv zoux, maiv doic gorngv. Mv dungx gorngv taux gorngv cuotv mienv fai mingh sienx Yesu hnangv. Hnamv taux zungv hnamv mv duqv. Haiz mienh gorngv yaac gorngv mv duqv. Hitv deix mbuo ndongc haaix zungv buangh nyungc, fai mbeix mbeix mv benx, zoux bun mbuo gamh nziex, zungv maiv doic gorngv taux. Mv baac se gorngv haaix dauh ninh laengz gorngv, yangh naaiv jiex yie laengz mv sipv nyei mienv aqv. Yie oix bieqc sienx Yesu. Yie oix caux jienv ninh mbuo sienx naaiv dauh Ziouv. Mbuo hnamv mangc gaax, naaiv benx daamv mapv nyei mienh zoux fai? Gengh zien mv zeiz oc. Naaiv se benx ndau wuov maaih daamv nyei mienh gaamv duqv dingc hnyouv, gaamv duqv cuotv ninh nyei loz-jauv, gaamv duqv cuotv ninh nyei loz-sienx fim liuz bieqc taux siang naaiv diuh jauv, fai bieqc aengx yienc Ziouv nzengc, yienc mbuo sienx nyei jauv, yienc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Zinh ndaangc mbuo sipv mienv, yie sipv nyei, meih sipv meih nyei, gorqv-mienh sipv gorqv-mienh nyei. Mbuo mv zuqc gapv doic, mbuo mv zuqc hoqc nzung, mbuo mv zuqc hoqc nzaangc, mbuo mv zuqc maaih mienh njaaux mbuo. Sai mienh zoux nyei ziangh hoc sueih binc ninh ganh zoux ninh nyei, ninh oix sipv haaix nyungc mbuo mbuox liuz, ninh hnangv haaix nor sipv mbuo mv gunv aqv, mbuo yaac mv muangx ninh aqv. Sai mienh zueiz jienv ndau dieh gorn njiemv njiemc nyei sipv mienv, mbuo sueih binc mbuo dorh gu'nguaaz mingh njamh njormh fai, mingh hiaamx jai fai, mingh uix jai fai, uix dungz fai, mingh nzapv dungz miev fai, zoux haaix nyungc yaac duqv, fai zueiz jienv ndau congx-congx yaac duqv, fai zueiz ndau gorngv gouv yaac duqv, sueih meih. Naaiv mbuo loz-jauv, mbuo guenx nyei jauv. Mv baac yie gorngv sienx, mbuo ganh hnamv ziangh laangz mienh mv gaengh maaih haaix dauh sienx, meih ganh gorngv meih laengz sienx. Naaiv mv zeiz maaih daamv nyei mienh haih zoux nyei fai? Yaac naaiv jiex mbuo laengz sienx Ziouv aqv. Sienx liuz mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux, mbuo ganh yaac hoqc daux gaux, hoqc gorngv waac. Sienx liuz, oix zuqc mingh gapv doic daaih zoux leiz-baaix. Mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mingh taux yietc norm nzangc-maengc mv hiuv, yietc nqanx nzung, yietc joux nzung waac mbuo zungv mv haih tor qiex, mv haih baaux. Haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv, oix zuqc jiez gorn hoqc hiuv nzengc. Naaiv bun cing gorngv za'gengh zien dongh gaamv duqv guangc loz-jauv liuz bieqc taux Ziouv njoux en wuov deix mienh za'gengh zien maaih daamv hlo. Mv nyungc mienh nyei hnyouv za'gengh kaux duqv wuonv nyei, weic zuqc ninh mbuo gaamv duqv guangc jienv loz nyei daaih, laengz sienx, laengz hoqc nzaangc, hoqc waac, hoqc nzung baaux, hoqc gapv doic. Maaih mienh njaaux haaix nyungc mbuo, mbuo muangx wuov nyungc. Zinh ndaangc sai mienh oix gorngv ninh nyei sueih ninh gorngv, gorngv ziangx mbuo daaih ei jienv leiz zoux dangh sung mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo mv zeiz sueih binc fin-saeng yiem wuov jiex gorngv ninh nyei, mbuo oix gorngv nyungc ziouc duqv mv zeiz. Mbuo lomh nzoih gapv jienv benx yietc domh jaa nyei mienh, zueiz jienv muangx Ging-Sou, muangx dorh Ging-Sou nyei mienh njaaux leiz mbuo. Mbuo yaac zuqc siou leiz, mbuo mv gorngv waac. Mbuo mv jiez sin jiex mingh jiex daaih. Mv zeiz gorngv sueih binc fin-saeng yiem wuov gorngv Ging-Sou, yie jiez sin mingh zouv lai-hnaangx, yie jiez sin mingh puotv ndau, yie jiez sin dorh gu'nguaaz m'njormh, yie jiez sin mingh nzapv dungz miev, yie jiez sin mingh zouv dungz siaaux, yie jiez sin mingh uix dungz. Se mv zeiz oc. Dongh ninh mbuo gaamv duqv za'gengh liepc dingc hnyouv sienx Ziouv Yesu nyei mienh, se benx yietc dauh dongh waac za'gengh hnyouv hnamv duqv gaux longc, yaac mv gamh nziex haaix nyungc loz-jauv haih nyauv zuqc mbuo, yaac mv gamh nziex laangz zaangc mienh gorngv doqc mbuo nyei mienh. Naaiv za'gengh oix zuqc maaih daamv hlo nyei mienh cingx daaih haih zoux duqv. Maaih deix mienh Ga'laatc se gorngv sienx Ziouv nyei mienh mbuo se benx ndau wuov mau haic mv maaih qaqv nyei mienh. Hnangv mbuo gorngv nor, gengh zien ninh benx henv nyei mienh, dongh waac kaux duqv zuqc nyei mienh, ninh ganh haih hnamv nyei mienh. Liuz se gorngv beiv hnangv lunc wuov baan, ninh mbuo nyei janx-fin-saeng mbuox ninh mbuo oix zuqc fiev sou oc. Mbuo oix zuqc fiev haaix nyungc haaix nyungc, taux haaix norm hnoi haaix norm hoc mbuo zuqc daaih bun yie, fungx bun yie fai jauv bun yie aqv. Mv baac mienh mv gunv horqc saeng, sueih binc ninh mbuo mingh nziaauc, sueih binc ninh mbuo mingh zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Ninh mbuo oix nziaauc gauh camv zoux gong, ninh mbuo mv mangc sou, ninh mbuo yaac mv fiev. Taux ziangh hoc gorngv oix zuqc fungx nzuonx fai zorqv mbuo zoux nyei mv deix gong, mv deix sou naaiv, fungx bun mbuo nyei fin-saeng aqv. Mv nzunc nor, mv maaih haaix dauh ko lo aqv, yaac mv maaih haaix dauh maaih daaih gorngv. Mv baac se gorngv maaih dauh dongh ninh liepc dingc hnyouv, yie mv duqv zoux, fai yie zoux mv gaengh ziangx, yie oix zuqc laengz gorngv yie mv gaengh duqv zoux, zoux mv hingh, fai maaih deix oix gorngv-baeqc, gorngv ninh mv maaih ziangh hoc zoux, ninh oix zuqc mingh naaiv mingh wuov, ninh mv longx ninh butv baengc fai domh mienh butv baengc, fai maaih haaix nyungc gong beqv haic, ninh mv maaih ziangh hoc zoux. Mv baac zien-zien dongh wuov hnyouv henv nyei, haih gorngv zien waac nyei wuov dauh, ninh haih gorngv zaqc nyei gorngv, yie mv gaengh duqv zoux. Fin-saeng bun daaih nyei sou, yie siou jienv hnangv, yie mingh naaiv mingh wuov zoux haaix nyungc yie yaac zoux camv nyei, zoux ganh nyungc, mv baac yie mv duqv zoux fin-saeng heuc yie zoux nyei gong. Dongh laengz gorngv zien waac mv dauh se mbuo hnamv daaih dauh naaic daamv faix daamv mapv fai? Mv dauh naaic daamv hlo, dongh waac daamv longx nyei yaac za'gengh gaamv duqv gorngv zien waac se dongh naaiv dauh aqv. Mv zeiz dongh waac lorz waac gorngv-baeqc daaih, kungx gorngv naaiv gorngv wuov, weic beu jienv mv bun fin-saeng gorngv mbuo mv zoux gong. Ziex nzunc mbuo mv kangv fai mv oix, maiv doic laengz nor, mbuo za'naaic lorz waac daaih gorngv camv nyei, weic beu jienv mbuo ganh. Liuz se gorngv mbuo zoux zuiz ni, mbuo dorngc zuiz daaih, mbuo mv laengz gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo lorz naaiv lorz waac gorngv, maaih deix gorngv, yie benx zuiz-mienh nyungc. Yie hnangv daaih nor haih benx zuiz-mienh? Yie zoux nyei zuiz zungv mv ndongc wuov dauh camv. Yie zoux nyei zuiz zungv mv ndongc wuov dauh hlo. Maaih ziangh hoc nziex yie zoux dorngc, maaih ziangh hoc nziex yie maaih diqv dien fai fiuv nyei zuiz, mv baac nyei zuiz naaic mv ndongc ganh dauh hlo. Mbuo haiz hnangv nor gorngv nyei mienh naaic, mbuo hnamv daaih mv nyungc mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor? Maaih deix mienh gorngv, ninh mbuo se benx yietc dauh dongh waac daamv hlo nyei mienh, ninh mbuo guai haic, ninh mbuo maaih cong-mengh haic, se ninh mbuo haih gorngv-baeqc. Jiex mv bung gorngv-baeqc nduov mienh sienx nyei, jiex mv bung gorngv-baeqc nduov mienh yaac sienx nyei. Dongh mv nyungc mienh naaic se gorngv mbuo mangc za'gengh zien mangc nor, mv nyungc mienh naaic dongh waac benx daamv faix nyei mienh, mv gaamv laengz gorngv zien waac, yaac mv gaamv gorngv ninh ganh se dorngc zuiz nyei mienh. Liuz fai maaih deix mienh gorngv, yie naaic haaix nyungc yaac haih zoux nyei. Yie yaac mv zeiz haaix ndau haaix nyungc ga'naaiv domh zuiz-mienh. Yie mv sienx lorqc Ziouv Yesu naaic. Mbuo hnamv mangc gaax, dongh ninh gorngv ninh mv sienx weic zuqc ninh haih henv nyei, fai aengx caux jienv maaih dauh gorngv, yie laengz sienx aqv, weic zuqc yie haiz yie ganh benx zuiz-mienh, yie ganh haih njoux yie ganh, yie oix zuqc bangc Ziouv nyei qaqv. Mbuo hnamv daaih mv deix i dauh, haaix dauh se gauh henv? Haaix dauh se benx ndau waac maaih kuv daamv, gaamv duqv laengz gorngv, yie se benx yietc dauh mau nyei mienh. Yie benx yietc dauh dongh waac oix zoux longx yaac mv haih zoux. Yie benx yietc dauh dongh waac hiuv duqv haaix nyungc kuv sic nyei mv baac haiz mv maaih qaqv zoux. Yie oix tov Ziouv tengx yie, yie laengz daaih sienx. Dongh mv dauh naaiv za'gengh zien nyei benx mbuo gorngv jun-zeiv mienh naaiv se dongh mv nyungc mienh. Se gorngv ninh zungv yietc nyungc yaac mv laengz, ninh yaac mv gorngv ninh oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, dongh naaiv nyungc aqv, dongh waac mv maaih daamv nyei mienh, caux mv maaih ndau waac zien leiz nyei mienh, ninh cingx daaih mv haih daaux nqaang daaih lorz Ziouv, ninh cingx daaih mv kangv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo longx-longx nyei hnamv se hnangv nor oc. Hnangv naaic mbuo gaamv nyei jauv naaic oix zuqc gaamv duqv horpc dorngx, gaamv duqv horpc sic. Mbuo gaamv duqv laengz gorngv mbuo se benx yietc dauh mau haic nyei mienh, mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, ziex nyungc mbuo haiz maiv haih dingc. Mv baac mbuo laengz nzuonx daaih lorz Ziouv, Naaiv se weic mbuo benx yietc dauh henv nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo aengx oix maaih daamv, gaamv duqv gan, gan horpc nyei jauv, gan Ziouv Yesu, naaiv se benx yietc nyungc dongh waac gaamv duqv zoux nyei mienh. Mbuo jangx duqv mbuo jiuv a'nziaauc nyei ziangh hoc, maaih deix ndau waac, maaih dauh ninh mbuo zorqv ga'naaiv daaih buang jienv ninh m'zing ndoh jienv mv bun ninh mangc. Liuz bun ninh muangx waac, muangx yietc dauh ninh nyei doic gorngv mbuox ninh, mingh haaix bung, mingh zaaix, mingh mbiaauc, baeng zaqc mingh, da'huotv mv dien. Dongh mv nyungc daamv naaiv za'gengh oix zuqc daamv hlo nyei. Mienh heuc mbuo mingh, mbuo mingh. Mienh heuc mbuo dingh, mbuo ziouc dingh. Weic naaiv ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv, se gorngv mbuo daamv hlo mbuo mv gan mienh, gan mienh nyei mienh aeqv, ninh ganh haih hnamv cingx daaih gan mienh. Za'gengh zien laengz gan mienh nyei mienh, za'gengh zien laengz muangx waac nyei mienh, se benx ndau waac maaih yietc nyungc longx haic nyei se ninh bungx hnyouv mienh, liuz ninh ganh yaac bungx hnyouv ninh ganh, liuz ninh ziouc gan jienv mingh. Yiem Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo mv zeiz ei mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc nyei ziangh. Mbuo ei sienx fim ziangh. Mv gunv mbuo ganh yiem wuov lomc fai mbuo ganh nduqc dauh hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zungv haih zoux bun mbuo nyei jauv yuonh nyei bun mbuo yangh. Hnangv naaic mbuo gan Ziouv Yesu nor mv baac benx yietc nyungc oix zuqc maaih daamv hlo, daamv dingc nyei, mbuo cingx daaih haih gaamv gan ninh. Liuz ziex nzunc mbuo yaac mangc buatc gorngv Ziouv zoux nyei gong, Ziouv zoux nyei sic naaic mv hnangv baamh mienh zoux, mv hnangv mbuo hnamv daaih oix zuqc hnangv nor zoux. Weic mbuo hnangv nor zoux, mbuo cingx daaih hnangv nor duqv. Ziex nzunc mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong mv doix mbuo hiuv nyei jauv, mv doix mbuo nyei leiz. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv Ziouv zoux cuotv daaih weic bun mbuo bungx hnyouv gaamv duqv gan ninh. Nzunc baav Tin-Hungh zoux ninh nyei gong, ei ninh ganh nyei ziangh hoc, mbuo haiz gamh nziex, mbuo haiz mv gaamv mingh aqv, hnangv haaix nor zoux. Mbuo gamh nziex mbuo oix da'hluotv aqv. Mv baac Ziouv mbuox mbuo, gunv bungx laangc, gunv bungx hnyouv, meih yiem haaix meih gunv jiez sin daaih gan jienv yie daaih. Oix zuqc gan jienv Ziouv Yesu nyei nqa'haav nqaang mingh, liuz bungx hnyouv ninh, weic zuqc Ziouv se benx mbuo bungx hnyouv duqv nyei wuov dauh Ziouv. Se gorngv daamv faix nyei mienh fai mv maaih bungx hnyouv nyei wuov diuc hnyouv, mv nyungc mienh ninh mv haih gan sienx fim nyei jauv yangh. Ninh mv haih gan dongh mbuo mangc mv buatc nyei dauh Ziouv yietc liuz mingh. Liuz ninh ziouc manc-manc hnangv miev nor nqaai mingh, manc-manc ziang naaic zitc mingh mitc mi'aqv, mv buatc mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc bangc dongh gaamv duqv zoux nyei naaiv nyungc hnyouv cingx daaih haih muangx jienv Ging-Sou nyei waac liuz bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei zuiz, mbuo laengz guangc, laengz goiv hnyouv nzuonx daaih liuz zipv mbuox sienx kaux Ziouv Yesu liuz benx Giduc mienh. Nzunc baav Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei naaic benx yietc nyungc longx haic nyei. Benx yietc nyungc dongh haaix jangx seix kauv mangc gaax mbuo se benx haaix nyungc mienh, fai kauv daaih bun mbuo aengx gauh hlang deix naaiv, weic bun Ziouv haih longc duqv zuqc mbuo. Mv baac mbuo gamh nziex, mbuo yaac laaic naaiv laaic wuov nyei. Ziex nzunc mbuo mv maaih ndo waac lingh wuonh nyei daamv, mbuo mv maaih Singx Lingh nyei daamv. Hnangv naaic dongh waac za'gengh zien oix zien leiz yaac gan zien leiz nyei naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc eix leiz naaiv, ih zanc gunv zoux gunv zoqc. Liuz mbuo ganh ni, mbuo ganh hnamv daaih, mbuo haih aengx benx dongh waac mangc mv buatc, muangx mv haiz, mv baac yie laengz gan jienv Ziouv mingh wuov laanh mienh nyei fai? Weic zuqc naaic se za'gengh oix zuqc bungx hnyouv nzengc mbuo cingx daaih mingh duqv. Mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc jauv nyei, mbuo haih bungx laangc mingh. Mv baac da'faanh haaix zanc mbuo nyei m'zing zuqc mienh buang jienv ndo jienv, mienh gorngv heuc mingh, mbuo za'gengh mv haih mingh. Mv baac mbuo zuqc bangc dongh waac za'gengh bungx hnyouv yaac za'gengh zungx janx-daamv hnangv haaix nor yaac mingh aqv, weic zuqc Ziouv mv dorh mbuo mingh yangh dorngc jauv. Ziouv hiuv duqv mbuo mienh. Ziouv yaac buatc taux mbuo nyei maengc. Ziouv yaac hiuv duqv gorngv mbuo gan ninh mingh hnangv haaix, ninh mv nduov mbuo ndortv kuotv. Ninh mv nduov mbuo ndortv kamx-mbaang. Ninh yaac mv zeiz gorngv mv maaih jauv liuz la'guaih heuc mbuo mingh. Diuh diuh jauv dongh waac Ziouv heuc mbuo mingh naaic, Ziouv Yesu mingh ndaangc mi'aqv. Mbuo mingh haaix ndau yaac zeiz, da'faanh maaih mienh dorh jauv nor gauh yaauc orqc. Diuh baav jauv mbuo mv mingh jiex, da'faanh maaih dauh gorngv, mbuo gan jienv yie daaih maah, yie mingh jiex nyei, yie hiuv duqv nyei. Mbuo bungx hnyouv ninh, gan jienv ninh mingh. Naaiv se mbuo maaih longx nyei daamv. Mv baac da'faanh maaih mienh gorngv, yie mv sienx lorqc, yie mv sienx ninh la'guaih gorngv hnangv, yie mv mingh. Mv nyungc mienh naaic mv maaih mv nyungc daamv. Mv gunv maaih deix jauv mbuo mingh jiex, mv gunv maaih deix dorngx mbuo taux jiex, mv baac heuc mbuo baeng gorngv mingh ndaangc, mv baac haih duqv zoux nyei. Da'faanh maaih dauh mienh gorngv, daaih mi'aqv loh, ninh ziouc dorh jienv mingh ndaangc, mbuo gan jienv nqaang mingh. Mbuo za'gengh haiz maaih lamh kaux, haiz maaih Ziouv nzengc zeiz nyei fai? Ziouv Yesu se benx dorh jauv nyei mienh. Ninh mv zeiz dorh jauv hnangv. Ninh yaac benx dongh diuh jauv aqv, dongh wuov mingh duqv taux ziangh maengc, mingh duqv taux Zaangc Diex wuov diuh jauv. Ninh gorngv ninh dongh diuh jauv, ninh yaac dongh zien leiz. Se gorngv mv mingh ninh wuov diuh jauv, mv maaih haaix dauh haih lorz duqv ganh diuh jauv mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv se mbuo nyei Ziouv oc. Weic naaiv nor, meih maaih naaiv nyungc daamv nyei fai? Yie bungx ngaengc hnyouv yie sienx Ziouv. Longx ciouv yaac baac yie mv bungx guangc ninh. Nangh daic yaac baac yie yietc liuz gan jienv Ziouv taux yietc liuz yietc seix, gan taux muotv seix, gan taux mv nyei seix jiex, gan taux yie mv maaih maengc yiem naaiv lungh ndiev. Meih maaih naaiv nyungc daamv nyei fai? Bungx nzengc hnyouv. Se gorngv Ziouv njaaux nyei waac jaax, se gorngv mv dauh Ziouv mv za'gengh maaih nor, weic haaix diuc mienh gunv sienx gunv camv? Dongh jiex daaih mbuo nyei loz-jauv mbuo gorngv naaiv zien haic aqv, yietc doic nzipc jiex yietc doic, weic haaix diuc gunv zoux gunv zoqc, liuz ninh nyei jauv yaac mv maaih mienh haih caux jienv mbuo juangc jienv sienx, juangc jienv zaangc. Za'gengh zien loz-hnoi mbuo mienh mv maaih haaix dauh zaangc haaix nyungc. Mv baac yiem ziex nyungc dongh mbuo buangh jiex daaih, mbuo gorngv piu-yu jiex koiv, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo houv nyunc houv ziangx, mbuo oix zuqc jaauv, mbuo oix zuqc sipv, mbuo cingx daaih lorz jauv zoux jienv daaih. Zien leiz ninh yietc liuz mv daic, mbuo yaac haih njaaux duqv, maaih mienh yaac haih zipv duqv. Yietc norm lungh ndiev caux yietc norm lungh ndiev, yietc kang jiex yietc kang, Ziouv zungv oix bun ninh nyei zien leiz nzipc jienv mingh. Mbuo ganh oix zuqc longx-longx hnamv, longx-longx zaah, haaix nyungc zien nyei, zien sic naaic hnangv haaix ninh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz yiem. Se gorngv haaix nyungc mv zien ninh manc-manc gunv zoux gunv zaamv, gunv zoux ninh gunv zoqc jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv ninh nyei zien leiz, bun mbuo maaih daamv. Liuz se gorngv mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx sienx fim, yietc nyungc sienx fim dongh jienv haic nyei haih dorh jienv mbuo nyei maengc gan duqv horpc Ziouv nyei jauv. Mbuo maaih daamv gan Ziouv, mv zuqc gamh nziex, weic zuqc dorh jauv wuov dauh naaic ninh hiuv duqv jauv nzengc. Ninh mv la'guaih dorh jienv mbuo mingh, fai la'guaih guangc jienv mbuo ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei mv goux mbuo. Mv dauh Ziouv, ninh dorh mbuo, ninh mbienx mbuo, ninh yaac yienx mbuo, daaix jienv mbuo, yiem ndaamv-jauv ninh caux mbuo yiem. Mingh taux dorngx dongh ninh mbenc ziangx nyei dorngx, yietc liuz kuh yiem nyei dorngx. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih gong nyauv mv baac mbuo duqv hitv kuonx. Yiem lingh wuonh, yiem mbuo nyei hnyouv duqv yiem Ziouv gu'nyuoz hitv kuonx. Mingh taux wuov mbuo guangc jienv mbuo mv norm baamh gen, guangc jienv mbuo mv seix nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, weic mingh nzipc yietc liuz mv haih zitc nyei wuov nyungc ga'naaiv gauh longx jiex. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh tipv qaqv bun meih mbuo, bun mbuo maaih daamv maaih sienx fim gan jienv mbuo dauh Ziouv mingh. Mbuo laengz gan naaiv za'gengh horpc jiex, mv dorngc oc mbuox mbuo. Mv zuqc gamh nziex, mv zuqc mbungh mbienv, mv zuqc tuix bouc, yaac mv zuqc hnamv nzuonx. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo orqc. Hnangv naaiv baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo maaih aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776.